Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, Rabbul ardina was samawatil ula. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, Nabiyul Mustafa. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja, wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja. Puji syukur geutanyoe ban mandum keupada Po teu Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana pada malam yang sangat mulia ini, dengan kudrah dan iradah-Nya, kita telah berkumpul, telah tempat berhadir di tempat, di halaman meunasah yang kita cintai, dalam rangka Festival Dalailul Khairat yang ketiga. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan barakah, kebaikan, memberikan maunah, pertolongan, memberikan hidayah, petunjuk kepada kita semua, sehingga kita ini diterima oleh Allah sebagai hamba di dunia ini, pula Allah menerima kita sebagai hamba di yaumil qiyamah. Selawat salam pada khatamin nabiyyin, Habibullah, Sayyidil Mursalin, Nabi yang sangat kita cintai, yakni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga selawat salam kepada keluarga, kepada sahabat beliau, Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Yang saya hormati Bapak Sekcam Kecamatan Kuta Baru, yang saya hormati Bapak Wakapolsek dan anggota, yang saya hormati yang mewakili Pak Danramil, yang saya hormati Pak Mukim, Bapak Geuchik dan jajarannya, yang saya hormati tuha peuet, tokoh agama, para ulama, a'izza wa masyayikhina ajillah, yang saya hormati, yang saya cintai, yang saya banggakan, pemuda, pemudi dengan inisiatif pemuda ini sehingga terlaksanalah satu acara Festival Dalailul Khairat yang ketiga. Yang saya hormati ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, rahimakumullah. Alhamdulillah, diucapkan bahwa Allah mantong neubri sehat, mantong neubri umu panyang, mantong neubri grak, mantong neubri pinjam bak geutanyoe siat nafah, sehingga mantong jeuet tameunafah, mantong jeuet tagrak. Na ureuëng nyang gohlom meuninggai tapi hana lé meugrak. Tajak rumoh sakét, nafah mantong. Nyang na takalon infus bak jaroe. Nafah mantong geuidin lé Allah. Na cit watée takalon mata ka meublek-blek, lidah kalam ka patah. Na cit nyang takalon hana idong lé makanan dalam pruet, teubiet tabi-tabi. Na cit nyang takalon hana iteubiet sagai-sagai lé, sehingga dukri salah. Iteubiet tabi-tabi, peugah bak dokto, nyoe hana idong-dong ka lhée uroe lhée malam, mata ka lhok ka lagée mon ruhuek. Aneuk jaroe han ék grak lé, gaki han ék grak lé. Watée trok ureuëng jak kunjong, paleng-paleng geukheun nyan na iteubiet su sikrek-krek. Meudoa keu lôn bri. Na cit nyang hana iteubiet sagai-sagai lé. Ka 3 minggu, pruet ka rayeuk, pasang silang, macam-macam, sehingga han iteubiet-teubiet. Sinan meutheun ka meuroe-roe, mata ka meumandang, mata ka meublek-blek. Watée ipéh pruet lé dokto lagée teupéh teupeu uroe raya ka muphom-muphom. Nyan pih saboh susah. Han jiteubiet-teubiet pih susah, jiteubiet tabi-tabi pih susah, jiteubiet nafah laju-laju hana itamong nyan pih susah, itamong tabi-tabi nyan pun hana jeuet teuh nafah. Maka Allah sayang that geutanyoe malam nyoe. Mantong geubri idin untuk tatarek nafah nyang hana payah tabloe bak Allah. Na ureuëng nyang payah bloe nafah, bloe oksigen. Teuka teuntée nyan bak babah, nafah ka meutheun payah tamah oksigen. Payah bloe hana gratis. Alhamdulillah ya Aceh, tamong rumoh sakét mantong gratis. Awai-awai hana gratis. Tabloe oksigen payah bloe kaméng saboh. Alhamdulillah, uroe nyoe ka free. Nyang keuneuk peugah, ata nyoe bandum han jeuet jiatô lé manusia. Meunyoe taatô keudroe teuh, adak meujeuet bék sakét-sakét, adak beujeuet sabe-sabe beuteuga, nyan dak jeuet. Tapi nyan keuheundak Allah, teungoh taduek meulayeue ngon ureuëng teuga tadeungoe teungoh beungoh. Si Pulan ka geuba bak rumoh sakét, woe bak deungoe festival Dalailul Khairat. Nyan sah bak Allah. Nyan teungoh taduek malam nyoe, cap treun malaikat, malaikat Azrail. Hai ureuëng pucom, nyang saboh hana tinggai malam nyoe sah. Teutiek-tiek. Na neukalon keujadian di nanggroe Cina. Cina soe peugah hana hebat. Uroe nyoe beuteupeue hai kak dan hai ayah lôn bandum, péng han jeuet mat yo. Triliun péng jineuk teuk. Geupeutakot lé Allah. Nyan bak péng nyan na keumuen corona. Hebat Cina di segi ekonomi, hebat Cina di segi tentara dan polisi. Tapi watée trok tentara Allah, polisi pih han teumucok tilap, tentara han teumucok tilap, peumimpin nanggroe Cina hana pat cok tilap, dokto mandum ka jiklik, peurawat bandum ka jiklik, hana lé iéleumé nyang jibantu. Watée ka trok virus neubri lé Allah, nyoe ata nyoe banmandum hak Allah. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum bék trok, ya Allah, teuntara Droeneuh keunoe. Ka neukirém nanggroe nyan, ya Allah, neubri, neuhidayah ureuëng Cina nyan geutamong lam agama nyang beutôi. Pakon ata nyoe bandum? Kon ngon sabab jipajoh bui mukhalaqan, kon deungon jipajoh kalon, jipajoh keulilawan, bukan deungon sabab makannya babi, bukan ngon sabab jipajoh uleue. Dina treb jipajoh lé ureuëng Manado, dina treb jipajoh lhong lé ureuëng Medan, dina treb jipajoh bui lé ureuëng nyang kon ureuëng Islam. Hana lagée keunoe ata nyan. Pakon uroe nyoe ka lahé ata nyan? Kareuna ka takabbur, peumimpin takabbur. Awai ka lheueh geupeuleumah cuntoh lé Allah. Watée Namrud, pakiban takabburnya Namrud. Lôn peugah keunan bacut supaya mangat ingat. Baik nyoe teungoh dok neukalon bacut di Aceh. Namrud dengan pasukan yang gagah, pasukan khusus, pasukan yang sangat berani dengan kekayaan yang melimpah ruah. Hana lé jiteumeundeungoe, ka jimeungaku droe jih Tuhan, sehingga hana peureulée lé bantuan-bantuan nyang laén. Watée jitot Nabi Ibrahim, watée awaknyan kosong nanggroe Namrud, nyan neupeugah Al-Quran, kon ata karang-karang lé teungku. Nanggroe ka kosong, awaknyan ka beurangkat, ureuëng rayeuk-rayeuk ka abéh teubiet u luwa. Kheun lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ka paih that-that." Geucok saboh gampak, geutamong dalam gereja, ubena patong nyang jiseumah lé awaknyan, geukheun lé Ibrahim, "Nyoe jiseumah. Tacukée ka keuh tacukée, tatulak ka keuh, meunyoe taproh ka keuh patah, nyoe jiseumah." Nyan geubangai lé Allah. Akhirnya, geubeudôh Nabi Ibrahim saboh-saboh geugampak. Geupeutinggai saboh nyang rayeuk. Geupeumat gampak bak jaroe. Geubeudôh Nabi Ibrahim geuteubiet. Singoh ateueh awaknyan jitamong lam gereja, nyan seumah patong. Ini adalah Tuhan. Kalon ka abéh beurantakan, ka abéh hanco, ka deueng bayeue ubena patong dalam nyan. Jikalon bak patong nyang rayeuk saboh ka na gampak. Jitanyong nyoe hana peue laén, nyoe cit buet Ibrahim. Beudôh cok Nabi Ibrahim. Pareksa. Kheun Nabi Ibrahim, "Ilôn hana rôh jak takalon sama-sama." Beudôh tamong lam gereja kalon sama-sama. Trok keunan nyoe soe proh? Hai nyang mat gampak nyan nyang proh. Mak jih keu banjarai proh jih hana beugeurak. Nyang hana beugeurak, peue jih ka teuma. Akhé jih, awaknyan hana cara laén cok keusimpulan cok Nabi Ibrahim tiek lam apui. Nyang paneuk. Kareuna Allah hana neuidin. Kareuna Allah hana geuidin, geujeuet lam saboh riwayat nyang pruh apui nyan cicak. Cicak ipruh apui, ipeurayek apui. Binatang-binatang laén sidom bak ié jak siram. Cicak, bukan cicak nyan sunat apo. Dan na peunyakét bak cicak. Nah. Nyan peugah habéh peugah boleh. Jaweueb Nabi Ibrahim di alam apui. Allah geupeurintah bak apui. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hai apui, peuleupi. Seulamat Ibrahim. Geupeurintah bak apui lé Allah, "Hai apui, kah beuleupie dan beuseulamat Ibrahim." Leupie apui, lheueh jitiek lam apui, ka abéh lé apui, kalon Nabi Ibrahim neubeudôh lam apui. Nyan kalon bak Allah. Dia bèk meunan teuh bèk amai doa nyan. Nyan geuh amai doa nyan geuh gurôh lam apui, jadi hana. Ka saboh. Sehingga akhirnya kemenangan bak Nabi Ibrahim. Namrud mantong brôk akai. Mantong angkuh, mantong sombong, mantong mutakabbir. Ipakat bak Nabi Ibrahim, ka peugah bak Tuhan kah sigoe nyang kah peuhebat. Pakat muprang ngon kèe. Na hebat, jadi hebat. Ngon Allah ipakat muprang. Akhirnya, kaum muslimin bandum, Allah neupeurintah bak ba'udah, jamok, jamok, lalat, ba'udah. Hai lalat, teuntra lôn, Ibrahim, di si Namrud ngon lôn ipakat meulhö bah ngon kah mantong. Siap, Jalla Jalaluh, siap kamoe laksanakan. Dilingka-lingka. dikeulileng lé nyamok, lé ba'udah. Lhèe uroe lhèe malam, istana Namrud. Lhèe uroe lhèe malam dikeulileng, tapi Namrud masih sombong, masih angkuh. Akhirnya, lalat jitamong lam idông, langsung lam otak, dikoreknya otak, Namrud tumbang dengan satu lalat. Lôn juga ya, ada pemimpin salah-salah, itu lalat dalam idông. Boya. Geulakèe doa, bèk mueng lôn. Kon na galak that-that laju, su hana moh. Kon ka galak that watèe gob jihormati. Kon ka galak that watèe tajak lam gampông jilhat bungong. Bak takue ka lagèe guda rayo geutanyoe. Ban saboh nyan bapak. Ban saboh nyan geuh. Tapi ingat, meunyoe gadôh ingat, akan mutakabbir, akan mueng, akan jadi orang angkuh, akan euforia, sehingga tuwoe kewajiban-kewajiban nyang wajéb geutanyoe laksanakan. Meunyoe nyoe teujadi, baik di Aceh dan di luar Aceh, tunggu teuntara Allah akan menyusul. Ka meunyoe bandum, nyan na deungoe buka. Nyan trok waktu beujalan. Trok lom saboh treuk, lheueh Namrud. Masa beujalan, lahé dah watèe keujadian lam masa Nabi Musa. Nyang gohlom jeuet keu Nabi. Dibeudôh sidroe nujum. Ijak peugah bak Fir'aun laknatillah, "Wahai Fir'aun, ramses geulawa jih. Hai Fir'aun, akan lahé aneuk agam bak saboh uroe, nyang aneuk agam nyan akan jireubot keurajeuen dan akan dilarang ateueh keureuja gata seumah patong, akan diarahkan keupada seumah Allah. Nyoe gata tumbang, hai Fir'aun." Lheueh jideungoe nyan lé Fir'aun, mata teusuet, bingéh, mata mirah, jihôi lah ubena dokto-dokto spesialis, dokto-dokto Fir'aun, jihôi bandum OPD, nama saja nama. Jipeusapat, hari ini saya perintahkan kepada kepala dinas kesehatan, kheun Fir'aun, treun lam gampông tolong dampingi. Bila na ureuëng hamil, kalon, meunyoe nyan di dalam aneuk inong, seulamatkan. Meunyoe aneuk agam, meunyoe mantong dalam kandungan, teunyata agam, beulahkan perutnya, cok aneuk manyak bayi, seumpom ateueh tanoh. Péh bak batée. Nyang buet Fir'aun. Sehingga dalam saboh riwayat, bak ayat, oh, aneuk surat. Udah ada yang baru tafsir. "Wa yastahyuna nisa'akum." Dipeumalée lé mereka Bani Israel ureuëng inong-ureuëng inong lam masa nyan. Mulai akibat diperiksa rahim, diperiksa kemaluan, jikalon di dalam nyan agam atau inong. "Wa yastahyuna nisa'akum." Nah, Quran, peumalée. Sehingga lam saboh riwayat, korban ureuëng nyang jipoh lé Fir'aun aneuk agam, 70 leubeh. Tunjukkan belum diperbaiki kembali. Nyang aneuk peugah, ipoh bandum aneuk agam. Sehingga thon nyan lahé-lah Nabi Musa. Payah peuanyöt lam krueng nyan. Nyoe sabab panyöt. Meunyoe hana geupanyöt, nyoe jiteumeung lé algojo-algojo Fir'aun, Nabi Musa keureubeuen. Panyöt. Nyan mulia krueng Nil. Panyöt rot krueng Nil, nyang memberi susu teutap mamak. Geuseutôt lé mak ateueh pasoe lam krueng nyan deungon peungaruh Allah. Geuseutôt, geuseutôt, paih inong Fir'aun teungoh jimanoe. Asiah, ikalon tueng anyöt, icok tueng nyan, peuék u darat, ikalon aneuk agam nyang cukup ganteng, cukup cantik rupanya. Lagak. Cok po u istana. Trok u istana, peulahra-peulahra. Jikheun lé Fir'aun, "Nyoe lôn takot aneuk nyoe bahaya singoh." Kheun lé Asiah, "Peue bahaya jak aneuk manyak mantong, peue bahaya?" "Bukti, watèe lôn cok lôn tingkue, itarek janggot lôn." Mantong bu, beugantung bak janggot Fir'aun. Ubit kon kayém gantung bak janggot Fir'aun. Watèe jineuk poh, kheun Asiah, "Eh, Bang Fir'aun, bèk bagah-bagah. Nyoe aneuk manyak, cuba tes." Geutes. Tes, takalon nyoe aneuk miet jipeuduek apui dan jipeuduek ie. Peukab apui lam bruek nyoe basa jameun. Peuduek ie saboh glah. Peudueklah Nabi Musa. Teungoh meu'ah-meu'ah, Nabi Musa keuneuk cok ie, geutreun malaikat, geutapih jaroe Nabi Musa, geucok apui. Syah. Geucok apui, geupasoe lam babah. Teurasa teukuem lidah, teurasa tutong bak bibi. Syah geuboh. Geureutek jaroe lé Nabi Musa. Kheun lé Asiah, "Hai Bang Fir'aun, meunyoe nyoe aneuk miet nyoe na akai, pane jak cok apui, teuntèe cok ie. Kareuna aneuk miet hana akai, apui cok. Maka bèk jihukôm ureueng hana akai, hai Bang Fir'aun. Bèk jihukôm." Akhirnya peue teujadi? Peue nyang teujadi? Ka, seulamatlah Nabi Musa. Nyoe Asiah nyoe, peurumoh Firaun nyang hantom peureunah jiseutubuhi, hantom na hubungan seks, hantom na hubungan badan antara Firaun deungon Asiah. Watèe Firaun jineuk éh ngon Asiah, geuhôi syaitan lé malaikat, "Hai syaitan, peuhi droe lagèe Asiah, éh ngon Firaun." Nyoe keuneuk peukoh iman Asiah. Asiah nyang asli nyoe hantom peureunah jiseutôh lé Firaun. Asai jineuk rumpang, teutap jén nyang hi ngon Asiah. Nyan ureueng inong kreueh iman. Jadi nyan ureueng inong kreueh iman, lakoe teupaléh, beujudi, bloe sabu. Nyan kon droe teugeumah teuk bila droe na seumayang. Nyan hana, nyan ka saban syaitan inong, syaitan agam. Nyan ka saban teuma. Nyan ka saban teuma. Dah. Akhé jih lam saboh riwayat, pakon nyan watèe Firaun, pakon Firaun tumbang lam Laôt Mirah? Kareuna takabur, kareuna ambon, kareuna kaya, kareuna jabatan, kareuna dipuji-puji oleh rakyat, "Kahlah Firaun, kahlah, wahai Ramses, kahlah, wahai raja kamoe." Maka meutuléh lam Quran, kheun Firaun, "Ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan kalian yang hebat. Saya Tuhan kalian yang hebat, yang wajib kalian sembah. Geuseumah lé Firaun. Nah, ureueng tuwèe ka seumah. Seumah. Ka. Akhé jih karena takabur, Nabi Musa terus berjuang sehingga plueng lam Laôt Mirah, beukah laôt, Nabi Musa plueng lam laôt, dilikot nyan dilée di teuntara Firaun ngon Firaun. Watée ka trok bak teungoh laôt, geupeutô lé Allah, laôt keumbali sehingga tumbang dalam Laôt Mirah. Iteumeung lé rakyat Mesir, akhirnya Firaun dimumikan dan uroe nyoe mantong na tuboh supaya contoh bagi geutanyoe. Maka na dua riwayat, pakon jaroe geumat apui han tutôp, pakon lidah geuhnyan seuweuem teurasa tutôp babah. Padahai ngon jaroe, jaroe han tutôp, tapi babah ka tutôp. Jawabannya, karena lam saboh riwayat, Nabi Musa roh neukheun bapak keu Firaun bak saboh uroe. Kheun bapak, "Ya, Pak." Tutôp babah. Jadi, dia takheun bapak guru hati-hati, salah-salah kheun bapak, tutôp babah. Nah, ingat. Kaum muslimin nyang mulia syeuruga bandum. Nyoe karena takabur. Taeu lam keunan bacut teuk. Oh, toe ta ka toe, toe banyak. Watée lahé Rasulullah, phon lahé Rasul. Ya, waktu terus berjalan, na sidroe raja di nanggroe Yaman nyang angkuh. Watée kalon ureuëng tawaf di Baitullah di Makkah ramé-ramé, niet ilée bahwa nyoe harôh tabeuet, Ka'bah nyoe harôh tahancurkan Ka'bah. Beudôh lah Abrahah, nyan phon lahé Nabi. Beudôh Abrahah ngon tantra beurgajah beurangkat keunoe Meukah. Lam peurjalanan, ubena hareuta ureuëng Meukah jirampok, teumasok unta Abdul Muthalib, nèk Rasulullah. Teumasok ubena unta kaum Quraisy jicok lé teuntra-teuntra beurgajah. Maka watée tamong kota Meukah, jak peugah bak Abdul Muthalib, "Hai, nyoe Ka'bah na reuloh." Geujaweueb, "Unta lôn ka jok pulang, hireuen dia. Hareuta kamoe nyang ka kacok ka pulang, bit-bit ureuëng Meukah nyoe. Dan meudeh kon jih ilée seulamat nyoe hareuta geutanyoe teuh." Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Ka'bah kon hareuta kamoe. Ka'bah hareuta Allah, geujaga lé Allah. Nyang hareuta kamoe, nyang hareuta kamoe, unta nyan, kaméng nyan hareuta kamoe, maka kamoe lakée pulang. Ka'bah hareuta Allah." Lheueh nyan geukheun, geupeurintah lé Allah bak angkatan udara, yakni ababil nyang tuléh lam Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka ashabil fil." Hanakah gata kalon kiban kaifa, bagaimana Allah geupeubuet ateueh teuntra beurgajah? Peudahai gajah ka jimundur. Watée ka rot trok Meukah, gajah ka jipeutheun roh hai tem tamong lé. Jiseupôt lé tuan, jiseupôt, jiseupôt, jiseupôt. Karena teulalu jipom, gajah teupaksa ijak. Paih trok binéh Ka'bah, jiteubiet rot utara, rot utara, cicém ujeuen-ujeuen nyang halôh-halôh, meuribée jam laôt, jiteureubang watée Ka'bah deungon peuluru nyang khusus, bom nyang khusus, nyang jicok daripada nuraka, bak babah sineuk sapo, jitiek ateueh pasukan Abrahah, sinan tumbang bak binéh Ka'bah. Tinggai Abrahah. Jiplueng Abrahah keudeh Wadi Muhassar u Mina, jicitop lé cicém di likot. Pakon han itiek laju aneuk bom ateueh Abrahah? Ibi keuseumpatan kadang itaubat. Teunyata han item taubat, Troh bak Imum Hasan barô jitiek lé cicém ateueh rueng Abrahah, ateueh ulée Abrahah. Tembuslah peluru Allah dari ulée hingga ngon gajah, sinan tumbang di Wadi Muhassar. Hai na nyang kheun Wadi Muhassar, na nyang kheun Wadi Muhassir. Maka geutanyoe nyang jak u Arab, troh u Mina di Wadi Muhassar, sunat jak tajam bak teumpat maté Abrahah. Jeuet plueng peugah beutôi. Bak maté pun tahu nyan. Ha. Akhirnya, tumbang. Uroe nyoe mi banmandum. Nyan ingat, takabur, takabur, takabur. Uroe nyoe di Cina jipoh ureuëng Islam luar biasa. Nyang icok haba, peue hak, peue hak, ka takalon. Nyang jiteuk, nyang jipeurkosa, beumacam-macam sehingga ureuëng Islam hana sele, hana pat lagée bantu. Sementara saudara-saudara Islam nyang laén di negeri nyang laén hana siap untuk geubantu, tapi geudeh siap untuk bantu, hana geubri bantu, ka geujipoh ureuëng mukat ureuëng Islam jisipak. Aneuk-aneuk miet jiglueng jikeumah, nyang inong-inong jipoh nyang hai icok babah, icok babah, hana pat lé meungadu ureuëng Islam. Akhirnya ureuëng Islam hana pat meungadu keucuali keupada Allah Subhanahu wa Taala. Meuthon-thon jipoh. Hanjeuet beurgeurak. Maka geuteurimong doa lé Allah. Geutanyoe ka tabaca Qunut Nazilah. Lheueh seumayang geupeurintahkan lé raja, "Hai ureuëng Aceh, peurintahkan lé NPU tadi, geupeurintahkan untuk salat, untuk Qunut Nazilah, lakée bak Allah geupeuselamat syedara geutanyoe nyang Islam nyang ada di Uyueb." Lheueh nyan, lahé lah narit-narit nyang takabur. Hana treb siat. Nanggroe nyang paleng canggih deungon pembangunan, canggih deungon pesawat, canggih deungon alat perang. Akhirnya, Allah kirimlah pasukan corona. Corona nyan umi keumuen. Tanyoe jameun geukheun lé ureuëng awai taun. Peunyakét taun. Pakon ureuëng awai lheueh seumayang ramé-ramé geutamong lam meulasah? Teuingat di jameun watée keunong taun, rumoh nyoe nyang pat teungoh geuteumiyueb, rumoh jih ka habéh umu lom ka geuseutôt. Barô jih geuseutôt tajak rumoh nyan ka geuseutôt lom, rumoh jih ka habéh umu lom. Hana meuteumé keu bismillah. Watée nyan kaum muslimin bandum, awaknyoe keumbali bak ceurita keudeh. Nyan geuboh nan basa geutanyoe taun. Maka lheueh seumayang geuyue kheun bak geutanyoe, "Rabbana ya Rabbana, ba'idna minal bala, minat ta'un wa ghairihi, min kulli maradin musykilah." Ya Allah, ya Allah, ba'idna, jauhkan oleh, minal bala, daripada bala, minat ta'un, daripada taun, wa ghairihi, dan lain-lain, min maradin musykilah, daripada penyakit-penyakit yang muskil. Beudôh ureuëng tuha, beudôh Teungku Imum, lheueh seumayang suboh, sama-sama meudoa. Rabbana ya Karim, ba'idna minar rajim, minal kurubi ya Halim, waksyif anna minas saqim. Rabbana ya Rabbana, ba'idna minal bala, minat ta'un wa ghairihi, min kulli maradin musykilah. Lakée Allah. Hai tu, nyoe uroe nyoe dokto jiklik, perawat jiklik, ureuëng Indonesia ka geucok lé menteri nyang terkait, geupuwoe geupiôh u Natuna, peuriksa beugöt, Uroe nyoe na péng kas neugara cukôp banyak, hai jeuet mat beuke na geumuen ineuk teut. Keupeue le that péng? Tapeugah haba hana aman lé deungon masker bak babah. Uroe nyoe kon bu jimita lé ureuëng nanggroe nyan. Tiep uroe ureuëng nyan teureubue, toh masker, toh masker peungaman. Óh lheueh ka na peungaman, ipeuriksa lom, hana itamong mak virus rot babah, ka itamong lom rot aneuk mata. Uroe nyoe ka kirém lom jamoe, jamoe alo-alo. Ka peunoh nanggroe nyan, seupi nanggroe nyan. Ureuëng Islam alhamdulillah menjadi relawan menyelamatkan secara kemanusiaan, selamat ureuëng laén. Ureuëng Islam tu, padahai ureuëng nyan nyang keunong poh, padahai ureuëng nyan nyang diintimidasi, padahai ureuëng nyan nyang diperkosa, padahai itu orang yang dizalimi. Tapi orang Islam turun ke lapangan menyelamatkan secara kemanusiaan. Masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Teuntara geutanyoe keudeh. Sebagian misi geutanyoe ka keudeh selamat. Bak jam khot-khot yo. Ya, hai jeuet tamong. Ineuk tamong, hai jeuet tamong. Ineuk pajoh makanan, ya. Jak bloe hana soe bloe. Na makanan ureuëng hai jeuet keudeh. Wartawan hai jeuet jak keudeh, kita kok kena. Tawoe sideh ureuëng hai jeuet jak bak geutanyoe. Beuna dia dibatasi dah. Mudah-mudahan begitu bak nanggroe kita. Hana soe. Keudeh neutral. Hai dipike neutral Allah, hana cara laén kecuali ngon doa. Maka dengan festival Dalailul Khairat, wahai penduduk Nanggroe Tucong khususnya, umumnya Aceh Besar, selawat ini satu kalimah yang benar mengagungkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat Dalailul Khairat yang diadakan lé pemuda Tucong, terima kasih. Kami pemerintah memberi apresiasi dan terima kasih banyak kepada pemuda, kepada masyarakat Tucong keuchik seukali ban pihak dengan muda sekalian. Terima kasih. Nyoe saboh doa, tapi dengan syarat dalam baca Dalailul Khairat bék takabur. Utamakan kekhusyukan. Utamakan keikhlasan. Karena nyang karang dalail nyoe, nyang karang dalail. Soe karang dalail? Nang beutôi? Mau empat anak lah, mau leubeh yakin mana tu? Nyang karang buku dalail Syekh Sulaiman Jazullah. Na saboh nanggroe di Maroko, nan nanggroe nyan Jazula. Karena nyang karang nyoe Syekh Sulaiman geukheun Jazuli, karena geubangsakan kepada nanggroe Jazula. Lagée bahasa Arab. Lagée Syafi'i, Syafi'i nan nyan. Hana nyan dari keudeh ureuëng Lamlo, ureuëng Lamlawi. Lamlo, Padang, Padani, nanggroe Padang. Makassar, Mangkasari. Jadi Jazuli, Syekh Sulaiman Al-Jazuli, nyoe bapak nyang beutôi teupeugah, tuan Abdul Melayu gitu. Peugah Nabi Allah. Bèk hana meusoe, bèk lé takheun kitab, hana meusoe karang. Dah hana ada bukti, kiban keujadian jih. Mana tengok leubeh keucok ureueng dalai. Tanyoe pih meunan cit bak tadeungoe leubeh le pada. Bak saboh uroe Syekh Sulaiman Al-Jazuli, muslimin muslimat nyang berbahagia, geuteubiet u luwa daerah, geuteubiet dari luwa gampông, watèe trok lam saboh daerah ka trok watèe leuhô, geujak peureulèe geumeuwudhu untuk salat zuhur. Ha, untuk salat zuhur. Nyang saboh nyan, takalon keulebihan beliau. Watèe geuneuk leuhô gobnyan meuputa-puta, geukalon saboh mon. Lam mon nyan ié na, tapi hana tima. Na ureueng dalai lé. Mon na, ié na, tima hana. Geukheun lé droe maka na tanyoe-tanyoe, pane tanyoe nyoe. Peugah hai na tima, ban mantong, alhamdulillah, nyoe. Hana tima. Keubeutulan bak binéh mon nyan na bukét bacut. Ateueh bukét nyan na sidroe aneuk gadis. Mantong ubit ka gadis rengka, dan gadis gaka nyang gadis brôk. Ateueh bukét na sidroe aneuk gadis. Ikalon gobnyan ka linglung Syekh Sulaiman Al-Jazuli. Itanyong lé aneuk inong nyan, "Syekh, lôn kalon droeneuh lôn that pakon?" "Meunoe hai aneuk gadéh, lôn na meuduek, tapi han jeuet lôn cok ié, hana teuma. Nyan mantong idong di lôn." Beudôh inong nyan jitreun dari bukét, hana manyang that. Jimeuhôi phon ula ateueh bukét. "Ya Syekh, kaifa li lôn, pakon droe li lôn?" Bak li lôn na dukuna ula. Pakon? Akhirnya hana teuma. Itreun lé aneuk inong nyan dari bukét. Ijak bak amoe. Jiludah ié lam amoe. Huh. Lheueh jiludah nyan, ié lam amoe jiék. Jiék ié. Sehingga Syekh Sulaiman Al-Jazuli jeuet geumeuduek trok jaroe bak amoe. Jiék keudroe ié. Lheueh geutueng udue geuseumayang leuhô, kareuna ka habéh watée seumayang. Ka teulat bak mita-mita imam. Lheueh seumayang, tanda tanyong soe aneuk gadéh bunoe. Beudôh ka teutot. Ya Allah, pucong nyoe, atau nyoe. Pat gampông pucong. Geubeudôh aju geujak aju. Geutanyong bak aneuk inong gadéh nyan, nyang ABG mantong nyang barô geudé. Hai nyak, bunoe lôn kalon gata ada keulebihan nyang laén. Macam ada doa nyang dahsyat. Geujaweueb lé aneuk inong nyan. Geutanyong lé Syekh Sulaiman, "Pakriban cara sehingga ié jiék dari lamon watée keudroe?" Geujaweueb lé aneuk inong nyan, "Wahai Syekh Sulaiman, lôn hana keureuja laén. Beungoh jaga teungeut lôn kheun seulaweuet, jaga teungeut malam lôn kheun seulaweuet, jaga cot uroe lôn kheun seulaweuet, óh lheueh lôn kheun Quran lôn baca seulaweuet, óh lheueh seumayang lôn kheun seulaweuet, pajan mantong seulalu lôn baca seulaweuet. Lôn ateueh istiqamah bak baca seulaweuet, maka lôn geubri keukuatan, geubri keuleubehan lé Allah keu lôn." Teuh tahu Syekh Sulaiman. Geumeusumpah lé Syekh Sulaiman, "Meunyoe meunan lôn peugah saboh kitab karangan nyang lôn boh nan Dalailul Khairat." Nyan keumpat beutôi. Lôn boh nan kitab nyoe, Dalailul Khairat. Peugah jih. Geukaranglah kitab. Geuboh nan malam Senayan, malam Selasa, malam Minggu, na sinan mandum bak Dalailul Khairat. Lé Wahabi Arab jipeuhareuem dalail nyan, virus nyan. Nyang leubeh bahaya jih ngon virus corona. Wahabi leubeh bahaya daripada virus corona. Hana taleueng, hana taleueng keu Nabi di atas jih. Bah, nyang mana? Ka takoh keunoe lé. Ini juga radikal dah dunia awalnya. Dunia awalnya radikal. Awalnya, ngon pemerintah hana. Ini merah putih awai lu. Ka saboh, kok. Geupeugahlah saboh kitab lé Syekh Sulaiman Al-Jazuli nyang geuboh nan kitab Dalailul Khairat. Kaum muslimin hadirin berbahagia, lé geupeugah nyan di beliau, tanggai 16 Rabiul Awal, thon 870 Hijriah, beliau kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bak 16 Rabiul Awal thon 870 Hijriah, beliau woe bak Allah di Jazula. Maroko, Jazula nyan Maroko. Watée nyan woe bak Allah, suboh geuh nyan bak seumayang suboh, rakaat nyang keudua saboh riwayat, nyang riwayat nyang laén jipeugah bak rakaat nyang phôn, bak sujud nyang peurtama. Sujud nyang peurtama seumayang suboh. Beliau woe bak Allah Subhanahu wa Taala, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lheueh geuh nyan woe bak Allah, cot uroe ka lheueh geukeubumika. Cot uroe ka siap geukeubumika Syekh Sulaiman Jazuli, keubeutulan 77 thon. Lheueh beliau meuninggai 77 thon, pemerintah Maroko keuneuk peugöt peurluasan kota nyang harôh jipeugah, nyang harôh geukueh kubu untuk pinah. Beudôhlah tugaih-tugaih nyang ka jitugaskan lé pemerintah. Useuha ureuëng bandum bak kubu Sulaiman, Teungku Syekh Sulaiman Al-Jazuli, kuhlah. Sabab nyan ka keupeuntengan neugara. Keupeuntengan neugara dak pernah kaba keupiah laju. Nah, di keupeuntengan neugara. Ka beudôh ku lheueh geukueh kubu nyang ka 77 thon meuninggai. Lheueh geukueh kubu, geukalon Syekh Sulaiman sang-sang beungoh-beungoh baru geuseumuyueb. Nyan bah. Sang beungoh-beungoh baru geuseumuyueb. Nyang cit dikru janggot, ata teuka meuninggai geuseumuyueb. Mantong meuri sang-sang ban lheueh dikru janggot. Oh, mantong lagée asat, bulée mata mantong lagée asat. Lagée contoh barô dikeubumikang bunoe-bunoe. Kueh nyan poh 10, óh lheueh geucok jeunazah, sang-sang bunoe ban lheueh geukeubumikang. 77 thon, ibu-ibu sekalian. Na keuramat? Brat keuramat Syekh Sulaiman Al-Jazuli, Gunong Karang Dalail. Ka. Maka jamaah di mana mantong troh keunan bak kuburan Syekh Sulaiman Al-Jazuli, saboh rombongan dari nanggroe Timur Tengah jih beudôh jak keunan jak baca dalail, teungoh-teungoh baca dalail, baulah minyak miski nyang hantom peureunah jitubée di ureuëng laén lam nanggroe baroe. Bak kuburan Syekh Sulaiman Al-Jazuli. Maka hadirin, para peserta Dalailul Khairat, teuntée saja watée muphom dalail na Fatihah keu Syekh Sulaiman Al-Jazuli. Bagi ibu-ibu nyang deungoe, deungoe buku cuma. Deungoe dalail bék meurukok. Meunyoe hawa tarukok dari sinoe dalail, jak teubiet keudeh bak binéh drang basah jih. Untuk mulia dalail. Bék teuh lam kawan dalail ka tarek rukok, teuh Aceh. Lagée lé ka brat that ngon rukok. Hampir rukok tayang beutani rukok, mana tahu rukok kan. Kaum muslimin hadirin yang berbahagia. Nyoe Syekh Sulaiman Jazuli. Oleh karena demikian, watée neufatihah Syekh Sulaiman Jazuli, watée neumulai kheun, nyang keujeuet neukalon dalam dalail lom, na meutuléh bak ureuëng nyang na pungo nyang dalam. Wa dufina, hai na geuh. Nyang keumaya that dah kalau maya tadi. Bahwa geutanoh Rasulullah di saboh teumpat di Madinah. Kemudian dikebumikan akan Abu Bakar bak akinya Rasulullah. Kemudian bak akinya. Kemudian dikebumikan Saidina Umar, bak binéh Allah. Jadi kosong. Bak kosong nyan, nyan lam laén. Wa dufina, ditanamkan pada sahwah, pada satu saat singoh, yakni Nabi Isa alaihi salam. Keulah dalam ayat nyoe na, sinan geuteumeung Nabi Isa. Peugah siat ada lagi, maka sempurna apa yang dikubur lain. Kaum muslimin hadirin yang berbahagia, nyan keuh nyan hai ureuëng muda laén, maka watée deukeue dalail beukhusyuk. Beukhusyuk lam dalail nyan na nasihat, apalagi bak kasidah Burdah. Kaum muslimin hadirin yang berbahagia. Oleh karena demikian, dengan berkat bibarakatin Dalailul Khairat, bibarakatin Syekh Sulaiman Al-Jazuli, bijahin Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin para sahabat sekalian, dengan kehebatan para sahabat, bijahin Khadijatil Kubra, bijahin Fatimah Az-Zuhra, mudah-mudahan dipuji, oh, dengan berkat dalail, bala nyang na lam nanggroe Aceh nyoe. Kaum muslimin hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh geutanyoe mandum harôh taingat, sangat penting lôn tuan kheun terima kasih aneuk muda bandum. Droeneuh aneuk muda ureuëng nyang ka lahé droeneuh sebagai mujahid dalam agama. Asy-syubbanu imadul ummah. Pemuda ini tiang negara. Biar tiang ini roboh, insya Allah bangunan di atasnya akan roboh semua. Kalau tiang patah, bangunan akan roboh. Insya Allah, pemuda nyang na di cucu nyoe, yakni syubbanul ummah, tiang negara. Bak nyan wahai pemuda, kamoe tuha-tuha watée meucom bajée ka meulai bée gapan. Watée meucom meusawa ka meulai bée geunda, tinggai mantong péh tambu jeulasah. Lé geuteumiyueb hana laén, bak kubu geupeugah pingan lé keuchik, ataupun lé teungku imum, nyoe ka lheueh takeubumikan, untuk malam sebagaimana biasa, geutanyoe akan samadiyah tiga malam berturut-turut. Ka göt lah nyang tasamadiyah nyan ureuëng seumayang. Ka jeuet lah meunyoe tasamadiyah ureuëng hana seumayang, hana ipuasa, ubé na kaméng gob icue jih, ubé na inong gob ipublueng lé jih, ubé na sapu jih nyang weueh. Beudôh nyoe meudoa. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Cak di peuheron ilmu. Baca doa, Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Amin. Nu'min lahu ma thawaba ma qara'nahu min kalamikal azizis samadiyah, fulan bin fulan, awsilillahu ma thawaba dzalika lahu. Ya Allah, neupeutrok samadiyah kamoe, ureuëng nyang meuninggai bunoe. Seumayang, dipuasa. Saban that lagée ureuëng éh u, ipeuleueh jaroe, ipeuleueh gaki, imeudoa droe, biar ureuëng. Jadeh bak uboe bak pupuk. Bak uboe bak pupuk. Tapeuleueh jaroe, peuleueh gaki, imeudoa droe, biar ureuëng. Bak uboe bak pupuk. Wah, maka beuna seumayang, beuna dasar bak droe teuh bacut. Beuna fondasi lé barô jeuet bina di ateueh nyan. Seumayang, puasa ka, agen sabu, ureuëng meukat sabu, nyang balon neupeugah polisi. Meunyoe na ureuëng agen sabu, nyang peubloe sabu, tembak di kepala. Ureuëng treb-treb that keudroe teuh. Dikua-dikua jih, dikua-dikua jih. Ureuëng laén mabök jih, mabök jih, mabök jih. Bahaya nyan daripada virus. Nyan kalau meunyoe tron virus lé Allah, ilôn meunyoe meupo lé. Kadang bai jalan dalam ilmu. Nanggroe teuk Jawa, nanggroe Cina nyang Wuhan nyan, ibah bajée. Khawatir, mungkin ada di kain saya, di baju saya. Barokah, ureuëng pakai sedan, ureuëng tôh ulée, ipike lé ulée nyan na bom. Meudara pakai lagée nyan pakaian. Hai jeuet tôh, ipike na bom bak lam ija sawa ureuëng Islam. Inoe jih kalau itu apa? Ka leupah. Hana peue taloncat-loncat ngon Allah. Hana peue tapeukreueh droe ngon Allah. Maka lôn harap keupada droe ibu-ibu, keupada pak keuchik, tuha peuet seupakat. Cuba neupeuudeb suboh. Bèk keupeulée lé. Bacut-bacut. Suboh ureueng inong poh 5 lewat 10 ka geubeurangkat. Ka ngon leubeh. Ureueng agam ka ngon ija krông ataupun ngon leubeh. Peue nyang na mudah, penting teuwara. Ka ngon kupiah, kupiah putéh, kupiah itam. Nyang hana kupiah, pih hana peue ureueng agam. Sama-sama ureueng inong ka teupeugah. Beungoh. Beungoh, beungoh, beungoh. Tanyoe nyang keputusan keuchik dan gampông tanyoe, tanyoe gampông nyoe. Leubeh gèt teupeue tajak meuseujid, tajak meunasah ramé-ramé, peunoh. Ya, kadang-kadang habéh umu singoh hak laén, ada guna geuhnyoe nyang bu, ada peutrok-trok binatang-binatang, trok virus, kadang peutrok lé Allah, ada maté, maté laén mah. Beutôi. Nyawa jaga-jaga rumoh, pukul lakoe. Mas, bangun. Abang, bangun. Bro, bangun. Bangun. Bangun sudah jam 5 lewat 10. Yuk kita sama-sama bangun aja. Yuk sama-sama bangun aja. Tadi ngapa? As-salatu khairum minan naum. Seumayang leubeh gèt daripada éh. Beudôh. Beudôh ureueng inong bagah-bagah, beudôh ureueng agam bagah-bagah. Hana item beudôh ureueng inong bagah-bagah. Dinda, sayang, bangun. Sayang, sudah jam 10, sudah 5.10, sebentar lagi mau subuh. Hai item beudôh, beudôh tangan. Hak nyoe agam. Hak nyoe agam. Beudôh bagah-bagah, tunggu tu. Untuk menghasilkan khusyuk, lheueh seumayang, lheueh muduk, bèk lé bari. Saban lheueh darah jaroe, saban jaroe duek bari. Bismillahirrahmanirrahim. Ka darah. Lheueh darah jaroe ka darah. Saja lôn wudhu karena Allah. Meunyoe cok uroe kadang na teubai that beudak, li nyan. Kadang nyoe ureueng apa na miak, na miak na. Kui keunoe miak, miak tu. Hana nyan tu. Pakai ada nyan. Pakai mirah, silakan. Ureueng inong harus cantik, pakai mirah. Hana jih ureueng tuha-tuha. Pakai, supaya bibirnya nampak merah walaupun hitam. Pakai mirah. Boh. Peue tanyoe nyang ka ulèe keunong? Jameun ulèe keunong, ubu bak ujong purih. Uroe nyoe ulèe keunong bri lapah. Meunyoe taba keudeh u Seulawah, hana turi teuh, peue teuh ulôn. Hana turi. Pakai, silakan, silakan, supaya nampak cantik. Hana hak ureueng inong, boh budak. Tapi ingat, meunyoe beungoh tapeugah ata nyan, kadang tajak bak ureueng kawin bak pesta, kadang tajak bak pernikahan, kadang bak tajak pun na macam-macam nyang laén tu. Pakai. Tapi dikeue na seumayang. Sang leuhô uroe, hanjeuet langsong nyan. Saja lôn wudhu karena Allah, berubah salah satu sifat air, berubah rasa, berubah warna, berubah bau. Meunyoe langsong taniet, nyang pertama saja lôn wudhu karena Allah, atau saja aku membuang hadas yang kecil karena Allah. Meunyoe pulang ie nyoe ngon ie beudak. Mubah bèe, hana lé pakai. Mubah rasa, hana lé pakai. Mubah warna, hana lé pakai. Lheueh ka lheueh nyan, umat treb tahu sa, nyoe treb ka pakai buku. Lagèe ureueng peugah, "Nyoe manoe Teungku?" Tuboh. Nyang ngon tuboh manoe lé. Hanjeuet keu manoe, lôn manoe junub. Bang kuwai jih nyan beuklang miyah nyang minyeuk. Bang kuwai jih nyan, aleuh junub. Hai manoe bèk peugah junub. Bak peugah junub karat. Anu ka hai. Tapakat buka nyang meujunub di rumoh hai manoe. Hai, nyoe nan bèk ka keu Teungku barat Teungku timu. Hana masalah. Nyan meunan. Kaum muslimin hadirin yang berbahagia. Ka. Nyang mandum udhu ada lôn peugah. Dum udhu. Ya, meunyoe nyang meuci beudak, beudak dubai-dubai. Beudak pun na pipa, beudak Kelly. Jameun ribu puluh, nyai Kelly nyan nyai buat mantong takut lom nyan. Beudak jameun. Nyampe arah boleh. Kaum muslimin hadirin yang berbahagia. Nyan baru meumula ayah mu. Umi-umi, ayah-ayah sekalian. Beudah sama-sama tuboh. Ada beudah tuboh, kalau ada mutu, ada di mari. Tajak di cara tajak dari rumah kena. Sunat disunatkan ada mutu, abang di mari. Sunat. Bèk na peugah deungon wali peugah aku beri. Na buah mana? Kok kai peugah aku beri jari. Nyang ka ilong ba. Ilong na lembut ala kadar. Ha, dari mutu hana lé peugah apa. Untuk menghasilkan khusyuk. Nyang na bak bayar awak. Dari rumoh. Subhanallah, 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 subhanallah. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ka dum dah. Dum dah na sunat saja, na seumayang sunat fajar. Tuboh dua boh na. Na rukun tuboh, tuboh, na rukun seumayang tuboh sunat fajar. Ka, seumayang tuboh. Seumayang sunat, lheueh seumayang sunat, agak-agak. Lheueh agak-agak, seumayang sunat. Lheueh seumayang sunat, baru seumayang tuboh. Lheueh seumayang tuboh, astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang bèk, illallah. Ada macam tadi. Kata hana. Afdalu dzikri, apa? Afdal, afdal dzikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Bèk ubah-ubah. Oh, na ureueng mubah, ka reutak geutanyoe. Reutak ureueng ka mantap tauhid, reutak kutub, reutak abdal, reutak aulia-aulia, orang saleh-saleh yang benar-benar paham tauhid. Silakan, kalau kita masih lôn, droen, pok, ip, ap, ip, hana peureulèe. Lôn, droen saban nyoe, mantong nyang ka lam tuléh mantong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nam 100 ataupun 50 ataupun BBAE. Geupéh jaroe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin, kalimah yang benar. Kalimatu haqqin alaiha, di atasnya. Kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu. Di ateueh nyan kamoe udeb, di ateueh nyan kamoe maté. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Lheueh meuratéb, baca doa lé Teungku Imum. Baca doa lé Teungku Imum, Allah mandum meudoa keu mak, mandum meudoa keu yah. Geubaca lé Teungku Imum, takheun amin lé geutanyoe, Allahummaghfir lana, neupeuampon kamoe ya Allah, bèk neuazeueb kamoe ya Allah, neupeuampon ureueng chik kamoe ya Allah. Geutanyoe amin. Ureueng likot. Neupeuampon ya Allah, bèk neuazeueb mak lôn ya Allah, bèk neuazeueb yah lôn ya Allah, bèk neuazeueb suami lôn ya Allah, bèk neuazeueb lakoe lôn ya Allah. Amin. Ureueng likot. Neupeujiôh bala ya Allah, neupeutrön raseuki keu kamoe ya Allah nyang halal-halal, neueu aneuk kamoe ya Allah, nyang kamoe inginkan aneuk nyang saleh dan salihah. Abéh doa, Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah, beugöt di dunia, beugöt akhirat, ya Allah, beumaté kamoe lam iman, beumaté kamoe lam Islam, nyan makna Rabbana atina fid dunya hasanah. Abéh nyan, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, neupeutamong kamoe beserta ureueng nyang peugöt keubaikan-keubaikan. Abéh nyan, walhamdulillahi rabbil alamin, Al-Fatihah. Abéh Al-Fatihah, nyan keu sallallahu, abéh sallallahu, jak peuet droe ureueng meuteumé. Ka jeulaih? Ka jeulaih. Nyan deungoe teuka haba deungoe lagoe. Ah, lheueh nyan, bèk doa pih. Tapi rumoh nyang kacau roh, nyang meuteumé lagi. Nyang peureulèe taseudeukah, nyang wajib. Kon meunan nyoe. Alèh ka tawoe, tawoe rumoh. Woe rumoh teuradong lé kon piôh keudè nyan, di keudè nyan na beulukat, na keudè mungken na pisang goreng. Sama-sama dan dulu berapa. Woe rumoh, beudah lakoe nyang meuteumé rezeki, beudah lakoe jak tawoe, beudah lakoe jak Banda Aceh, beudah inan ka tuwoe teuh ngon Tuhan, ngon Tuhan di inan, ya Allah, Tuhanku, Nabi, selamat lakoe lôn. Beudah lakoe kah? Ya Allah, Tuhanku, bagah maté lakoe jih, hidup buah, geuthat, berat, menang. Ya, benar. Meulakèe beureukat, ya, lakèe beureukat. Kiban tapeugah, ya Allah, karoh nyan lakoe lôn, peugah lakèe lakoe lôn. Nyan lakoe. Meunan jih kamoe lakèe, kamoe inong, nyan inong lôn peugah, kamoe lakèe, kamoe agak. Ikheun lé gak brok, hana brok inong lôn. Inong gata kiban, cukup cantik, cukup ganteng. Na lagak inong kah, ubé na inong donya nyoe, lagak inong lôn. Kan seunang ikheun deungoe lé inong. Ma deh na lagak inong kah? Alah, hom ka keu kamoe bloe. Nyan lagoe. Nyan rhot mangat kamoe inong. Lagak lagoe cantik. Na lagak inong meunan goyang ingat, pandai ingat kai goyang. Lagak inong, lagak. Beureukan dua meunyoe. Watèe tameujaweueb phon bak pageue teuh, nyoe jameun hana pageue deungon pageue bleuet. Nyan habéh bleuet kok ubé nama peugah ba. Klok, klok, bleuet, klok, klok, bleuet. Ilôn na gunong, ilôn na kamèng, ilôn na mi nyang di rumoh. Peugah-peugah haba nyan. Akhirnya lakoe peugah, ilôn keu na mi, ilôn meunan cit na peue di rumoh. Peugah-peugah haba, peugah. Akhirnya jih jadi kawin. Pakon mau ria ka karu. Meunyoe brat that beungèh di ureueng inong, na anggab lah ma aneuk miet. Geutanyoe hai jaga aneuk miet. Di ureueng inong meunan cit nyang brat that beungèh keu ayah aneuk miet, bèk na anggab lé lakoe, na anggab toh ayah aneuk miet. Ka aman. Ka karu ayah aneuk miet. Dan di kamoe agam, terima kasih keu droe inong. Nyoe kamoe hai jaga, nyoe na aneuk kadang lakoe tajam hai ma aneuk. 15 boh aneuk. Ilôn umi, ilôn harab beuna 15. Ma limong ka abéh péng hana ngon bloe lé. Ka keu limong. Jana 15, sabab abu lôn 14, leubeh lôn keunoe. Abu kamoe saboh mi 14. Hana jilét-jilét, lôn jeuet that lôn meunoe. Lah hana keunoe lé peue. Nyan na. Man kadang lôn tinggai keu mi talagèe. Dan beurana tinggai. Barokon datang teupot, kadang ka dudoe, tapuwoe pisang goreng, geupajoh geulah. Iwoe aneuk jih, ipuwoe martabak. Iwoe aneuk jih, ipuwoe ruti baka. Man ipuwoe teuma, walaupun mahai bajèe, beuh dicok, teunang até ka iwoe aneuk. Tapi peue na pulang jasa nyan ka? Ngon martabak pulang jasa mak, yo. Geuduek geupajoh. Pajan ingat teuma nan watèe hana lé ma. Pajan teuingat keu jaroe, watèe hana lé jaroe. Dan na jaroe ka mangat pajoh nyoe ka hana lé jaroe. Pajan teuingat keu mata, watèe hana lé mata, dan na mata ka jeuet keu umu. Inoe tawoe rumoh nyang na takalon lam bajèe, tabuka almari bajèe meu'ah. Tacok bajèe tacok. Barokon tamat jaroe, na tamat jaroe. Watèe takheun mak, meudoa keu lôn mak, nampak takheun, pernah nampak kheun lé. Oh, tawoe rumoh takalon nyang na teuka. Man ban ureueng meuninggai, watèe takalon ureueng meuninggai, ka kaku. Tabeuet jaroe, tamat jaroe, hana cit. Teuneuk pulang jasa hana. Geutanyoe keusalahan le that. Kadang ngon mak le that ka teupeugah haba nyang gob. Kadang ngon mak le that teuka. Lam Quran trang that geupeugah. Peue teupeugah lam Quran? "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma, wa qul lahuma qawlan karima." Trang. Beugöt ngon mak, beugöt ngon yah. Mau nyoe ka leupah ngon soe lakèe meu'ah. Bak soe lom tabuka rumoh, ada kalon bajèe, ada kalon meututhon bajèe mak. Mak hana lé. Makanya dia seumayang suboh, dia kheun, "Ya Allah, neupeuampôn mak lôn, neupeuampôn. Neupeutamong ureueng nyan bak teumpat nyang mulia, ya Allah, bak neubisa-bisa lôn mak." Ka 20 thôn hana neukalon wajah mak, ka 20 thôn hana neukalon wajah ayah. Bèk neubisa, ya Allah, bèk neuazab, ya Allah. Neutempatkan mak lôn, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanih. Meunyoe ureueng chik lôn jroh, ya Allah, neutamah-tamah. Wa in kana musian fatajawaz an. Meunyoe ureueng chik lôn lam pandangan droe hana göt, ya Allah, neupeuleupah daripada hana göt, ya Allah. Walhamdulillahirabbil alamin. Seunang até bak rumoh nyan ka meurumpok ngon mak. Seunang até bak rumoh nyan ka meurumpok ngon ayah. Fajazau ihsan bi ihsan. Balah guna göt deungon göt. Maka lôn lakèe, jak ureueng gampông Pucông nyan. Oh, jamaah watèe kalon pungo, meurunoe ureueng inong ngon pakaian putéh. Meurunoe ureueng agam, bandum ka meusak-sak tamong lam meunasah. Ijok imum ka geudoe imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dai. Ka geuba ayat. Wan najmi idza hawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Mandum ureueng khusyuk. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait. Baca keunoe. Nyang jeuet keunoe, ya, ya, ya. Nyang jeuet keunoe, dong nyang jeuet. Nyang jeuet keunoe, ya, pun dah. Baca dah. Ka, baca. Hai Imam Syafi'i, gerak ureueng baca keunoe. Imam Hanafi baca keunoe. Tok nyan, hana keunoe. Aja dia. Ada ya hari. Ada urusan. Kawin, kawin kena lé, peugah nyan. Dah tunah, dah kadawa kan salah keunoe nyan. Kali nyan dia kali dawa, meurunoe ureueng tamong lam. Meurunoe ureueng mandum tamong lam meunasah. Mulai singoh pungoh, ataupun mulai singoh pisang. Bèk beuet gurée na beudôh pungoh. Lakèe doa mudah lagi. Beudôh beuet gurée. Baru. Mudah beudôh seumayang. Oh, lheueh seumayang nyan mandum tamat. Na 3 minggu lagèe nyan sabe ureueng bunoe. Itamonglah lam ayat Allah. Lagèe peugah lé protokol. Lau anna ahlal qura. Andai kata di saboh gampông nyan, amanu, dimiman, wattaqau, dan takwa kepada Lôn, la fatahna alaihim. Lôn buka di ateueh mereka itu barakatan samawat, akan Lôn peutrön rezeki langèt dan Lôn bri rezeki bumoe, sehingga ureueng nyoe makmur dan damai serta sejahtera. Ci coba, ci coba, bandum pencuri ureueng inong teungoh mèn. Peugoe lakoe neumuda hai abang na seumayang, neumuda hai bos na seumayang. Muda itu jak seumayang, hang seumayang, ite beungoh, ite beungoh inong. Julok di balok hang, muda hana teuma kuih, gak kujak mata. Julok, tong. Seumayang. Truk lah di mata, muda seumayang. Nyang mana? Peugoe, bacut, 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 bacut. Alah, daripada mampu tengok, bak kujak mata. Udah, walaupun dong mata, ya, elok lagi. Ada orang minta baik. Nah, nanti kami kaji kubra. Oleh karena demikian, hadirin yang berbahagia, maka oleh karena demikian, malam nyoe geutanyoe tabuka masalah Dalailul Khairat. Mudah-mudahan ureuëng cucong nyoe mandum bahagia, mandum ureuëng cucong nyoe jroh lé Allah, meurumpok rezeki, sehingga geupeucukup bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin nyoe nyang lôn sampaikan, di mana ada kekurangan, cuma lôn kalon nyoe lagée meunasah, pèh-pèh kayèe lagée peurayeuk. Mudah-mudahan di peurayeuk teuma ureuëng lom. Bèk mungkin peurayeuk meunasah, mungkin hana ureuëng seumayang nyoe bèk. Bèk tinggai meunasah kali, ureuëng seumayang peuet. Keu saudari, dua peuet nyan na tu. Nyang hana ureuëng nyan, ka hana, nyang azan, Teungku Imum, Teungku Imum kadang cuma nafah dah lé. Adapun Teungku Imum hana, hana jaga, tak kaya tu. Ka geujak rudai azan ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul. Nyang na ka. Jadi beudôh. Mudah-mudahan meunyoe nyoe mandum tatem, insya Allah mudah rezeki bila Allah. Kamoe nama. Nah, nyoe pun jak keunoe pun nama putih-putih nama ngon macam orang. Patut keunoe nanggroe nyoe dan baik lôn pingan lôn, baik lôn nasihat lôn. Lôn siat teuk dah na trép lé masa sinan. Nyan ikôt lôn woe dayah, lôn seumeubeuet lagée biasa. Lôn kheun alèh-alèh ba, lôn kheun omé-omé dan keudik dan sebagainya. Ka habéh watée ka lheueh lôn peubuet. Mandum nyang na kadang-kadang nyang na ubat pikiran. Lôn takot keu janji ka lôn janji gohlom troh. Peue nyang ka neupeugah gohlom troh nyan mantong teumakot. Lôn takot geubri bala keu lôn lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan teurimong Allah. Pih kuasa pih nyan hai tapeubuet. Hai hana kuasa pih nyan hai tapeubuet. Mudah-mudahan nyang talakée ureuëng nyoe bandum, nanggroe nyoe baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Talakée donya nyoe bandum ureuëng beusadar. Talakée donya nyoe bandum ureuëng beuaman. Talakée donya nyoe ureuëng bandum inoe agam taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan lakée mulai singoh beungoh ataupun lusa bani lambat, aneuk muda syubbanul imadul ummah, pemuda nyoe sebagai tiang negara, pemuda tamong dalam meunasah, bandum dak seumayang, himbau tiap-tiap seupôt, himbau besok pagi kita salat jamaah bersama, salat suboh bersama. Di ureuëng laén kheun amin, amin. Mudah-mudahan hai kak nyang na bak binéh rumoh nyan, kadang lôn hana jaga, neutulông pugoe lôn, neutulông WA lôn, neutulông udép, nyan wéh kheun alarm bak nyoe, jinoe ka leungkap ngon na bandum. Insya Allah, mudah-mudahan gampông nyoe akan makmur, gampông nyoe akan jiôh bala, gampông nyoe akan meurumpok rezeki daripada Allah Subhanahu wa Taala. Dan keudi na aneuk lahé aneuk nyang saleh, dan keudi lahé aneuk inong lahé aneuk nyang salihah. Mudah-mudahan aneuk nyoe akan racun bagi geutanyoe. Mudah-mudahan aneuk nyoe menjadi manfaat bagi geutanyoe. Mudah-mudahan aneuk nyoe menjadi penawar bagi geutanyoe. Geutanyoe nyang karab maté, maté nyan pasti. Tapi talakée maté, meureumpok keu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mungkin nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Mudah-mudahan barakah geubri lé Allah. Ulôn tuan balik keudeh u Seulimong, karena malam singoh na acara lôn, singoh pih na acara lôn that kawin. Maka hanya kutip lôn lakée meu'ah bak chik, lôn lakée meu'ah bak mi, lôn lakée meu'ah bak kakak, lôn lakée meu'ah bak aneuk muda bandum. Teuma na tuan maju bacut bunoe, ka lôn sampaikan melalui lewat ketua pemuda, mudah-mudahan manfaat, jadi manfaat. Meunan cit meulasah nyang ka peugah nyoe, ulôn tuan mita, ulôn tuan kalon, ulôn tuan bantu meunang ploh sak museumen ilée. Lôn bantu meunang ploh sak museumen untuk tamulai tapeurayeuk meunasah. Mudah-mudahan meunasah nyoe beutôi-beutôi meunasah nyang jimeuhôi masyarakat untuk masuk ke dalamnya tempat ibadah geutanyoe bersama. Amin ya rabbal alamin. Maka acara Festival Dalailul Khairat yang ketiga dengan resmi geutanyoe buka atau geutanyoe mulai. Inoe nyang jeuet lôn sampaikan. Terima kasih banyak. Syukran katsira ala musa'adatik. Syukran katsira, syukran katsira. Dan terima kasih banyak atas segala kegiatan selama ini. Kami mengucapkan terima kasih. Maka sigoe teuk lôn tuan kheun hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wahdina ila siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.